Alo? Alo? Da. Ja? Da, izvolite. Imam unuka, ide u srednju školu. Dobro. Pitanje je slab je đak. Da li će završiti, kako je stanje? Odakle zovete? Iz Tuzle. 1991. rođen 14. oktobra. Pa on je slab đak. Jeste. Slab đak i nikako ne može da mu krene u životu. Jeste. Može da se sredi on. A kako? Može. Znači uzet ćete mu majicu, uzet ćete mu majicu. Ja. Iron Maidena. Ja. I udariti ga štapom po dupetu 9 puta. Ja. Utorkom i četvrtkom. Ja. I on će, krenut će mu u školi. Dobro. Eto, prijatno. Hvala. Bitno je da mu krene. Molim. Mo dalje.